Saray köyünde o zamanda mektep bar edi. Ekinci sınıfqa srazu bardım. 41 senesi, endi eki yıl, 8009-nı Qarasuvbazarda, şeerde, orta taray mektebinde oqup, doquznı bitirdik. Cenk başladı. Oncı sınıfqa çıqqan edik, mektepke barmadıq bir daa. Avstriyada hepsini saysam bir beş lagerde boldım. Birinci lagerimiz Graz degen şeerde edi. Avstriyanıñ Venadan soñ ekinci şeeri. Anda bir zavodda bizni başladılar avtogen svarka ögretmege. Bir ay qadar terence ögrendik. Andan bizni hepsini alıp çıqardılar başqa lagerlerge. Naverno, neblagonadejnıy sayğanlardır daa bizni, bilmeyim. 40 dane Ostarbayter edik anda, başqa lagerlerge dağıttılar. Oturamız keçe, anekdot aytalar, bir şey tariflama vaqıt yoq, körüşemiz. Men de bularğa bir anekdot aytayım. Dedim, Nasreddin ocanıñ bir masalı bar. U nas est Nasreddin, dedim, on ponös korovu prodavat. Başladı bular külmege, qatıp-qatıp qalalar qırsaqlarını tutıp. Men bularğa ne boldı, daa yahşı, interesli, külkünçli yerini aytmadım, deymen. Soñ ponös degen eken mende. Sıyırnı arqasına alıp ketti demek bar rusça. Pavel ili pogral demek kerek eken. Diviziyağa bardıq. Anda ilân ettiler. Kalmıki, çeçenci, inguşi, balkarı, karaçayci, krımskiy tatarı, nemci vıyti iz stroya. Çıqtıq. Bir pisar qalmıq vedomıst yazaq keldik anda. O zamanda yahşı köremen yazılğan vedomıst natsionalnostey ne saotvestvuющих slujbe sovetskiy armiy. Anda epsimizni spisokqa aldılar i bir ta zapasnoy polkqa ciberdiler. Anda köpür patlatılğan, cenk vaqtında yarım köpür şpallarnıñ üstünde tura. Köpür bütüni zaklöpkaman yapılğan. Bizim vazifemiz şu zaklöpalarnı kesip, köpürni dağıtıp, onı fermalarnıñ başqa yaqqa cibermek edi. Eşittik, candıq. Qolumızdan kelgen şey yoq. Sekiz bala edik. Sekiz baladan episi sağ qaldı. Bir anam ğayıp. Mauriskiyde anam doğurğan. Anam ondan soñ Vodânka bolğan. O qızçıq da ölgen, i anam da. Biz keldik, a ştabnıñ pisarı, prikaz bar edi, a bizni yazıp yetiştirmege kim ekenimizni. Qaldıq Yusufman ekemiz. Bir ay aşqa baramız, kelemiz, kazarmağa catamız, ne tuda, ne suda. A kak vı dokajete, çto vı krımskiy tatarı, dey o bizge. A çego dedim, bu seyças bıt krımskim tatarınom takoye veş, çtob eşçe dokazıvat nado. Endi lafından, suallerinden tüyüm qaldıracaq. 49 senesi baarde Bağçasaray rayonı Azek degen köyniñ üstünde anda boldıq. Anda ketedi stroykalarnıñ tehnikamın temin ettik. O zamanda daa adı deñişmegen edi, Azek. Anda klubqa baraydık. Eski cami klub bolğan. Ana mında tatarlar yaşağan bir cami bolğan. Men olarğa men qırımtatarman dep aytmay edim. No, arqadaşlarım bile edi qırımtatar bolğanım.